video-na. Indiba da·sode anga ia damsa short vlog tariatgen. Mairokom vlog ong·gen iara, ia chingni ia na·simang ma·sia da·o Christmas ja ong·enga, December jao Christmas ong·enga. Christmas-ni gimin nino da·salo ia chingni Dagani Khansa Church-o je dakpile unomsong decoration ka·aha Christmas-ni, uko na·simangna mesokatgen. Dakode ia khansa short vlog ong·gen ripengrang. Anga ua baireniko na·simangna mesokata, da·o anga neng·atsa re·angimona. Mairokom dake bisong iko decoration ka·a uko mesokatgen, na·simang joljol nibo. Aroba anga Dagani ja·mano nokcha re·anggitok songcha, angni biri siri songcha. Da·o anga na·simangna biri sirini girja nokko mesokatgen, da·o anga ia Dagani girjako na·simangna mesokatna. Ia khansa Baptist-rangni church ong·aha, ia Dhaka BBCS minga bisongko, Bangladesh Baptist Church Songho aganenga. Dakode ua A·chikrangni church ong·ja, indiba A·chikrang ma·sina man·a. Ia gimik daka jatrang jemani Christian ong·a aro Baptist ong·a, bisong gimik nibana man·a. Dakode angaba da·salo somoi man·emona ia giljacha re·baa. Ian anga chanchijok chingni ia Dhaka Bangladesh-o mairokom dake chinga ia Christmas-o decoration ka·a aro mairokom dake namsenga uko mesokatna. Na·simang joljol nitan dongbo, anga aro sakantira re·angimona mesokatgen, mai mai donga ino mairokom dake bisong decoration ka·aha. Dakode Christmas jao namen nitoe decoration ka·a bisong. Aro chingni giljaba ka·a donga, na·simang bisong nika, chingni live-o. Na·simang anga ia video ka·e sokbajok da·o. Neng·atsa nokna video ka·na. Ripengrang, bisongni ia girjaode, girja matchotani ja·mano bisong ia cha aro biscuit on·enga. Aro dingtang dingtang salrang aro dingtang dingtang snacks on·enga, ije ia. Nibo. Nibo ia girjacha re·banaba namen nika, snacks cha·na on·enga. Aroba nibo ia namen baireoba sajaia, aroba neng·ao na·simangna mesokata mairokom dake sajaiaha. Ia Christmas-ni gimin bisong dake nitoe gimin sajaia. Uni ja·mano anga chingni songcha biri siri seng·jokna da·ba na·simangna mesokatgen, chingni giljako mairokom dake sajaia. Dakode chingkode ini dakpilimna dhakani giri gini itu pura sajajana, indoba songo jedike sajaenga, odike sajaenga, ukon na·songna mesokatna para. Ian chingni Dhaka Bangladesh ni Baptist-rangni dal·dalgipa girjaha. BBCS minga iko, Bangladesh Baptist Church Songho. Dakode Emily song aro Lima song bisong ia church-ni bisong member. Indiba angade ong·ja, angade GBC-ni member-sa, Garo Baptist Convention-ni. Indiba ia giljacha ripengrang. Ripengrang chinga da·o gilja matchote ia cha·ako re·enggimin re·anggenjok hostel-cha. Asome jemangan chingni video-ko bon·e nia, like ka·bo, comment ka·bo. Aro na·a chingni channel gital ong·ode subscribe ka·bo. Da·ba mikkango da·kansa vlog-o na·simangna golpogen. Dakode ua golpode angni songchan re·anggenjokkon, mainoba anga digisi re·anggenjok nalo, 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 nalo. Na·simang da·ba live on·atna anga try ka·gen, mainoba vlog tarinade somoi ong·jano, indoba anga try ka·gen video on·nani nokchi re·angemna. Na·simang jemangan gital dongaha, subscribe ka·bo, aroba like, comment, share ka·bo. Mitela.